ras turang, perpulungen si nikelengi Tuhan, sope lenga kita masuk ku khotbahta, baca Pustaka Si Badia. Mari dage ras kita ertoto. Jahwe Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga, si sembah si tandai kami Kam Tuhan, arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. I bas jam erpagi-pagi enda Bapa, reh kal kami ngataken bujur man baNdu. I ja Bapa enggo banci mentasi kami berngi si mberberi nai, enggo ka kami medak Bapa, i bas dem kejuah-juahen, dem dame sejahtera. Tuhan, kentisik nari Bapa, reh ate kami negahken kataNdu. E maka Bapa, alu meter ukur Bapa, mindo kami man baNdu, gelahna Kam si ngurapi kami, Kam si masu-masu kami, gelahna banci kari iantusi kami, iangka kami kerna kataNdu, kai kin sura-suraNdu i bas kegeluhen kami manusia. Terlebih-lebih Bapa, kemahenNdu si peseh kataNdu Bapa, pasu-pasuNdu ia, si dem alu kekurangen Bapa, gelahna ngasup ia peseh kataNdu, gelah ngasup ia erberita kerna kataNdu Bapa, i bas jam erpagi-pagi enda. Bage ka pe kerina kari si begi-begi kataNdu Bapa, Kam kal si masu-masusa, si mbuka perukurenna, gelah banci iantusi, iertiken, bage pe irenungken ras idalanken i bas kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Terpujilah Kam Bapa, melala salah lepak kami ialemindu, gelah metunggung kami begiken kataNdu. Bagem toto kami Bapa, ngerana dage Kam Bapa, sabap kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami, ialoken kami kataNdu. Amin. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan, bahan khotbahta i bas minggu erpagi-pagi enda ibuat i bas Markus 11 ayat 1. Nterem jelma ngkimbangken uisna i bas pasar, lit ka pe deba gamparken lambe si tektekna i juma. Kerna kerina jelma si ngikutken Jesus, si arah lebe ras si arah pudi, mulai ersurak-surak, nina, "Pujilah Dibata, ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna." Kenca seh Jesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton. IperdiatekenNa kerina si lit i je. Tapi perbahan wari nandangi gelap, e maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. Ibarenda Kata Dibata. Salom, senina ras turang, perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Minggu enda enggo masuk kita minggu si pepituken, Pasion si pepituken, atau Minggu Palmarum, atau Minggu Lambe. Minggu Pasion si pepituken enda atau Palmarum enda, enda minggu si terakhir kita ngadaken kebaktin, sebab kenca si enda enggo masuk kita pagi ku Jumat si Mbelin. Jadi, bas kuta Jerusalem enda, enda terakhir Jesus nerseri kuta-kuta si lit i bas daerah-daerah sekitar Galilea. Kota Jerusalem enda me kota terakhir, sope lenga Ia iadapken ras pengadilen, bage pe isiksa, bage pe seh isalibken i bas uruk Golgota, seh ngelele mate, ras ikuburken. Adi ngerana kita i bas tema, i bas minggu erpagi-pagi enda, em ka temana ngikutken Jesus atau mengikut Jesus. Jadi kata ngikutken atau mengikut, tentuna lit si man ikuten. Lit si man ikuten, jadi ise si man ikuten e? Adi man ikuten, tentuna kalak si baik mungkin i bas waktu pertunduhta, permedakta, bage pe mungkin enggo kam melala kari daerah-daerah atau ingan-ingan si dahi, bage pe arus ka siatur menu panganta gelah banci kita ngasup atau megegeh nangkih deleng e, bage pe paken si harus ipake gelah enda pe layak ipake i bas kita nangkih deleng e. Bage pe ras si debanna, adi kita ngikut sekalak jelma si hobina kari banci berbeda-beda. Mungkin tah hobi ia profesina seorang nelayan, adi kita ngikut ia, tentuna mau tidak mau kita pe banci istilahna erlajar, dan banci ka kita berubah, banci ka kita ngelakuken sebagai seorang nelayan. Tapi mengacu kita ku tema, i bas minggu enda ngikutken Jesus. Jadi si man ikuten e Jesus. Jadi, adi kita ngikutken Jesus, kai si ilakoken? Tentuna hal-hal si ilakoken Jesus, biak-biak karakter si lit i bas Tuhan Jesus. Enda poin-poin si harus sipelajari i bas kita ngikutken Tuhan Jesus. Sope lenga kita ngerana tentang si enda, mari dage kembali kita ku bahan ogen si pemena si terbuat i bas kitab Jesaya 52 ayat 7 seh 12. Jenda ngerana i bas masa ketegangan atau masa konflik batin si ihadapi bangsa Israel atau bangsa Jahudi, paksana ia i pembuangen Babel, paksa ia itindas, ijajah i bas pembuangen Babel enda, i bas kota Babel enda. Jadi ketegangan atau konflik si ihadapi i bas kalak Jahudi enda, kalak Israel enda, tentuna ia enggo mindo erlebuh, enggo serko mindo pertolongen man Dibata. Atena min gelahna banci ia ibebasken, banci ka mulihi kehidupenna, kegeluhenna bagi semula, banci ka ia enggo ka muji-muji Tuhan, ersembah man Tuhan i bas kebebasen. Enda me nisuraken bangsa Jahudi paksa ia i pembuangen Babel, sebab enggo inanamina uga kiniseran i bas ia itindas kalak Babel enda, kota Babel enda. Kerindun enda ijawab Tuhan. Tuhan reh nampati, mbebasken bangsa Jahudi i bas pembuangenna. Tuhan luar biasa mbebasken bangsa Israel i bas pembuangen Babel nari. Jadi, jenda istilahna keriahen ukur. Jadi, apa kai si nialami bas kegeluhen bangsa Jahudi, enda ialamina, irasakenna, janah ia ersaksi bahwa Tuhan erdahin i bas kegeluhen bangsa Israel selalu luar biasa. Enda ndai si besibah ogenta si pemena. Gundari masuk kita ku bahan khotbahta ndai, kai enggo sibaca ndai i bas Injil Markus 11 ayat 1 seh 11 ndai. Jenda ngerana tentang uga sambutan bangsa Jahudi atau kalak si nterem si lit sekitar kota Jerusalem. Sambutenna si luar biasa, ikimbangkenna uisna i bas pasar, lit ka deba babana lambe si enggo tetekna i juma nari, atau mungkin bulung-bulung tualah iban gelahna iululuken, isambut Tuhan Jesus alu luar biasa, alu penyambuten si sangat luar biasa. Kai nina jenda ndai sibaca i bas kalak enda kerina nyambut kerehen Tuhan Jesus masuk ku kota Jerusalem. Nina, "Hosana, pujilah Dibata, Ipasu-pasu Dibata, gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna. Endam kata-kata ibelasken kerina jelma si nyambut Tuhan Yesus masuk ku kota Jerusalem. Tapi i bas Tuhan Yesus masuk ku Jerusalem enda, adi sipegermetken, Tuhan Yesus masuki kota Jerusalem, labo iersakna kuda. Kuda adalah suatu lambang kekuasaan. Tapi ndai kai enggo sibaca, i ja ndai enggo ipersiapken murid-muridna endam seekor keledai. Keledai enda madah lambang kenituruken ukur, lambang kerendahan hati. Jadi, lambang yang mau melayani, nggit nge ngele. Jadi, pada saat e lagi i bas Ia nebusi kerina manusia alu kematenNa i bas kayu persilang i Uruk Golgota. Jadi, kai si niarapken manusia enda secara doni enda la ilakoken Tuhan Yesus, tapi lebihna sang si e iselamatken Tuhan Yesus kita kerinana i bas kuasa maut nari, kuasa dosa nari. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Jadi i bas kita ngikutken Tuhan Yesus, tentuna melala jenda perbeben, melala pergumulen, melala kiniseran, tapi tetaplah kita setia, sebab kaina Tuhan Yesus, walaupun melala perbeben kiniseran, Tuhan tetap erjanji, Tuhan tetap nemani, ras mebereken serpang luah i bas kegeluhenta. Gundari lit pertanyaan man banta. Engkai nterem jelma ngikutken Tuhan Yesus? Engkai nterem jelma ngikutken Tuhan Yesus? Adi nandai sieteh uga kerina jelma nterem ngikutken Tuhan Yesus, paksana Tuhan Yesus nggeluh i doni enda tahun 2020, 2020 tahun si lewat, jenda perbahan Tuhan Yesus enda enggo erberita, enggo terberita, erkuasa Ia erbahan mujizat-mujizat atau tanda-tanda sengget. Jadi iarapken jelma si nterem enda gelahna lit datna pasu-pasu, gelahna lit datna kesembuhen i bas kegeluhenna. Melala sidah tanda-tanda sengget ilakoken Tuhan Yesus paksa si e. Adi sibaca i bas Pustaka Si Badia, kalak pentang banci erpengidah, kalak pasek banci erpemegi, kalak cempang banci erdalan, kalak mate nggeluh mulihi, bage pe man kerina kalak si ngikut, adi ia enggo kelihen, enda pe ibere man Tuhan Yesus. Lit bas Alkitab tercatat dua kali, ibere Tuhan Yesus 5.000 kalak si man, lenga termasuk diberu ras anak-anak, enda alu lima roti ras dua ikan ngenca. Enggo pe kerina bersur man, lit ka ibana 12 sumpit. Bage pe paksa si deban, ibere Tuhan Yesus ka jelma man sekitar 4.000 kalak, enda la termasuk diberu ras dilaki, alu pitu roti ras piga-piga ikan. Enggolah man enggo besur kerinana, lit denga ka sisa pitu sumpit. Jadi hal-hal si bagenda pasu-pasuken, ndai i bas ogenta pe jenda ikatakenna, bangsa Israel, bangsa Jahudi erpengarapen si mbelin kal ia, gelahna Tuhan Yesus enda banci jadi raja si mbebasken bangsa Jahudi i bas pembebasen, i bas penjajahen, penindasen bangsa Romawi nari. Enda pengarapenna si mbelin, gelahna banci ia jadi raja si mbelin gantiken Raja Daud si marenda sangat luar biasa. Enda pengarapen kerina jelma si nterem. Enda dasarna maka melala atau nterem jelma ngikutken Tuhan Yesus paksa si e. Si peteluken, tambah si e, sope lenga kita masuk peteluken, kai nina i bas sambuten atau i bas nyambut Tuhan Yesus i bas kota Jerusalem ndai, "Hosana, Hosana," nina, jenda bahasa aslina Ibrani, Hosiana. si artina, "Tolonglah selamatkan kami gundari." Hosiana artina, "Tolonglah selamatkan kami gundari." Jadi enda sangat luar biasa pengarapenna, perban enggo ialamina uga penindasan penjajahan bangsa Romawi. Si peteluken man kita jelma si gundari si enggo sitandai Tuhan Jesus, tentuna kita ngikutken Tuhan Jesus, emkap lit dasarna, perban kita tek Tuhan Jesus, Tuhan Jesus enda, arah Ia nca lit dalan keselamaten, arah Ia nca banci kita terkelin. Sue ras kai si tertulis i bas Injil Johanes 3 ayat 16, nina, "Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Dia mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal. Barang siapa yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal." Enda misalna jaminen, engkai makana kita setia ngikutken Tuhan Jesus. Adi bahasa Karona, enda banci sioge, adi bahasa Karo, enda la ngasup aku ngapalsa. Jadi sibaca i bas Pustaka Si Badia nari. Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Enda ayat si pertama si banci sipegang. Si peduaken i bas Johanes 14 ayat 6. Adi Johanes 14 ayat 16, jenda pe sada jaminen man banta, kai nina, "Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui Aku." Jadi, ise pe la. Si pertama, mulih kita ku invokasio ndai, nina ndai, "Ise ngalo-ngalo kam, ia kap ngalo-ngalo Aku. Janah ise ngalo-ngalo Aku, ialo-alona kap Ia si nuruh Aku." Jadi jenda kerina jelma persinget i bas erpagi-pagi wari enda, adi kita ngalo-ngalo peberita si meriah atau serayan Tuhan, berarti kita enggo ngalo-ngalo Tuhan Jesus. Adi kita ngalo-ngalo Tuhan Jesus, berarti kita enggo ngalo-ngalo Tuhan Dibata atau Bapa si ni Surga. Enda me dasar si pertama. Jadi mari adina i bas kegeluhenta, marilah sialo-alo kerina si beritaken Berita Si Meriah. Si peduaken, kai si harus silakoken adi kita ngikutken Tuhan Jesus? Engkapen menyangkal diri. Menyangkal diri si artina ngelupaken kepentingan diri sendiri, tidak mengutamakan diri sendiri, tidak mengikuti sura-sura daging atau sura-sura doni. Jadi, harus lit penyangkalen diri. Terus, mersan silang atau pikul salib. Si artina, nggit kita nanggung risiko i bas erkiniteken man Tuhan. Ja lit risiko-risiko si harus sihadapi, tapi kita harus siap menanggung risiko. Enda me gelarna pikul salib. Seterusna, Tuhan pe ngarapken kita banci jadi sira ras terang, baik i bas pemikirenta, perkatanta, perbahanenta, gaya hidupta, gelahna banci ernanam man jelma si nterem, ernanam man kalak si deban. Kita banci jadi sira ras terang. Si peteluken, kai si harus silakoken sue ras tahun pelayanan GBKP tahun 2020, kita erberita si meriah melalui teknologi informasi. Paksa gundari enda, enda enggo si harus silakoken perban gundari sanga wabah virus corona, la kita banci erberita ku ingan-ingan si meriah atau ingan-ingan kalak berkerumun atau ndahi ku rumah-rumah, perban enda enggo ibatasi. Kai nina perintah, di rumah saja. Mengingat enda, sope lenga pe terjadi lockdown atau karantina wilayah, jadi informasi enda enggo banci peseh lewat media sosial atau dunia maya. Enggo mebasken kami i bas pembuangen Babel nari. Enda me ilakoken paksa si e. Paksa gundari banci silakoken alu kita gunaken teknologi informasi. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si terakhir, adi kita ngikutken Tuhan Jesus, perlu komitmen total ngikutken Tuhan Jesus, i bas senang ras susah, i bas kerina kiniseran, kita tetap setia. Perlu komitmen total i bas kita ngikutken Tuhan Jesus, i bas susah tah pe senang, kita tetap harus setia. Ngikutken Jesus labo pilihen, tapi sada panggilen. Enda tersurat i bas Johanes 15 ayat 16a. Nina jenda i bas Injil Johanes 15, "Labo kam si milih Aku, tapi Aku nge si milih kam." Sekali nari, "Labo kam si milih Aku, tapi Aku nge si milih kam." Endam kata si banci peseh kami i bas Minggu Pasion si pepituken enda, Minggu Palmarum enda. Tuhan Dibata si masu-masu kataNa, gelahna enda banci menjadi ciken ras tenang i bas kegeluhenta, gelahna kegeluhenta banci sentudu ras peraten Dibata. Virus corona bena-benana tahun 2019. Penyebarenna si mesangat i bas tahun 2020. Nina pemerintahta ula kita ndarat gawah-gawah. I rumah kita baca pustaka, em jadi asam geluh. Virus corona mulai Desember tahun 2019. Asal mulana i kota Wuhan. Gundari kita lanai beluh erbelas, ertoto ras endesken saja man Jesus Tuhan. Amin. Mari kita ertoto. Bapa si ringan i Surga, bujur kataken kami, Bapa, i ja enggo banci begiken kami kataNdu, Bapa. Jadiken kataNdu enda jadi pergegeh bas kegeluhen kami, jadi ciken ras tenang i bas kegeluhen kami, Tuhan. Gelahna kegeluhen kami pe kegeluhen si payo si ngena ateNdu. Ajar-ajarindu kami, Bapa, gelahna kami banci tetap setia, gelahna ola kami ndabuh ku bas dosa i bas ngikutken Kam. Terpujilah Kam, Bapa. Endam toto sembah kami, reh kami bandu, ertoto ras ngataken bujur, erkelangken Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.